สวัสดีค่ะขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่เวทีเสวนาขับเคลื่อนเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน Thailand Creative City Network 2021 เป็นวันที่ 2 นะคะแล้ววันนี้ค่ะแน่นอนนะคะความเข้มข้นไม่แพ้วันแรกเลยค่ะและทุกท่านยังอยู่กับดิฉันณประภัทร เลื่อนชวีนะคะก็ยังรับหน้าที่เป็นพิธีกรหลักของทุกท่านในวันนี้ค่ะGood morning, everyone. I would like to welcome all of you to Thailand Creative Cities Network 2021. And it's also my pleasure to be serving you as a main MC once again. สำหรับวันนี้นะคะเวทีเสวนาขับเคลื่อนเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน Thailand Creative City Network 2021 ค่ะที่องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออพท.นะคะก็จัดขึ้นค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ประโยชน์ของการขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกแก่ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งตลอดทั้ง2วันค่ะก็จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเมืองสร้างสรรค์ระหว่างผู้ทรงคุณวุฒินักพัฒนาพื้นที่นักวิชาการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีความรู้ในเรื่องของเมืองสร้างสรรค์ที่มีผลต่อการพัฒนาเมืองในหลากหลายมิตินะคะก็จะก่อรังสรรค์ให้เกิดผลงานในหลากหลายรูปแบบที่รวมกันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองที่มีความโดดเด่นแล้วก็จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างมีคุณภาพค่ะThailand Creative City Network 2021 is organized by the Designated Area for Sustainable Tourism Administration Public Organization, or known as DASTA, with the aim to raise awareness about the benefits of UNESCO Creative Cities movement among relevant network partners. During the event, there will be an exchange of knowledge about creative city between qualified experts, areas developers, scholars, and stakeholders with knowledge of creative cities, in which will surely provide us all the useful information of how this project affects the environment of the city in many dimensions. It also creates a variety of creation and works that unite the uniqueness of an outstanding city which can effectively attract tourists ซึ่งกิจกรรมสำหรับเช้าในวันนี้นะคะจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้เครือข่ายนานาชาตินะคะเป็นภาคีเครือข่ายนานาชาติผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะในประเด็นที่ว่า Creative City Network The International Perspective นะคะกับวิทยากรจากสาธารณรัฐเกาหลีและสหราชอาณาจักรค่ะและหากท่านไหนมีคำถามในข้อสงสัยนะคะก็สามารถกดปุ่ม Q&A ได้เลยนะคะแล้วก็ทิ้งคำถามไว้ค่ะพิมพ์คำถามรอไว้และในช่วงท้ายของเสวนานะคะก็จะมีการตอบคำถามจากวิทยากรค่ะFor this morning activity, we will have video conference on the topic Creative City Network, the International Perspective from South Korea in United Kingdom. If you have any question, tap Q&A button and leave your question, and the speaker will answer your question at the end of the session. และสำหรับการเสวนาในครั้งนี้นะคะด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะคะทางอพท.ก็คำนึงถึงความปลอดภัยของทุกท่านค่ะด้วยการจัดกิจกรรมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ According to the pandemic situation of corona disease 2019 or COVID-19, DASTA take into account the safety of all attendees. Therefore, all activities and discussion are organized online เอาละค่ะและดิฉันเชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านน่าจะพร้อมแล้วนะคะดิฉันต้องขออนุญาตส่งต่อช่วงนี้ให้กับคุณทัตติงามอ่อนพิธีกรที่จะรับหน้าที่ต่อจากนี้ค่ะ So I will hand on the duty to Mr. ทัตติงามอ่อน for this morning session ขอเชิญได้เลยค่ะขอบคุณครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน Thailand Creative Cities Network 2021
สดจากจังหวัดน่านโดยสำนักงานพื้นที่พิเศษ 6 ตอนนี้ผ่าน Zoom Meeting และ Facebook Live น่านเมืองสร้างสรรค์ครับทุกท่านครับและช่วงนี้เป็นเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับภาคีเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์นานาชาติ Creative Cities Network The International Perspective และที่จังหวัดน่านยังได้มีการจัดการประชุมระหว่างเมืองเครือข่ายและเมืองที่เตรียมความพร้อมสู่การเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกในประเทศไทยกับเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกจากต่างประเทศครับภายใต้กิจกรรมการขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน Thailand Creative Cities Network 2021 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออพท.มีบทบาทหน้าที่ในการประสานส่งเสริมและสนับสนุนภาคีพัฒนาทุกภาคส่วนมาร่วมกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเขตพื้นที่พิเศษให้มีการบริหารจัดการความยั่งยืนที่มีประสิทธิผลเพิ่มผลประโยชน์และลดผลกระทบด้านเศรษฐกิจและสังคมด้านวัฒนธรรมและด้านสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกหรือ Global Sustainable Tourism Criteria เรียกอย่างง่ายๆว่าเกณฑ์ GSTC นะครับซึ่งออกโดยสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกที่ได้รับมอบหมายจากองค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติ United Nations World Tourism Organization หรือ UNWTO เหล่านี้มาเป็นแนวทางในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเขตพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนก็เพื่อมุ่งหวังที่จะขับเคลื่อนแหล่งท่องเที่ยวเป้าหมายให้มีมาตรฐานสากลสร้างรายได้แก่ชุมชนอย่างต่อเนื่องทั่วถึงเป็นธรรมและเพียงพอที่จะทำให้ชุมชนเจ้าของแหล่งท่องเที่ยวมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามยุทธศาสตร์ชาติที่ทุกท่านทราบดีนะครับนั่นก็คือมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเป็นที่ทราบกันอีกแล้วครับว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นเป็นวาระสำคัญของโลกยุคปัจจุบันอพท.มุ่งเน้นกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมจากภาคีพัฒนาทุกภาคส่วนด้วยแนวทาง co-creation ร่วมคิดร่วมวางแผนลงมือปฏิบัติรับผิดชอบและเราจะร่วมรับผลประโยชน์ไปด้วยกันในส่วนของสำนักงานพื้นที่พิเศษ 6 อพท.หรือพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านกำหนดเป้าหมายครับที่จะยกระดับการพัฒนาพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านและแหล่งสร้างสรรค์งานหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านน่านเนี่ยให้ได้รับการรับรองจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือองค์การยูเนสโกให้เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ UNESCO Creative Cities Network ประเภทหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านทุกท่านครับปัจจัยความสำคัญของการเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ก็คือความร่วมมือระหว่างชุมชนท้องถิ่นและภาครัฐในการมาช่วยกันสร้างสรรค์เมืองผ่านการพัฒนาสภาพแวดล้อมโครงสร้างทางสังคมระบบโครงสร้างทางเศรษฐกิจการหยิบยกการนำเอาสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ขนบธรรมเนียมตลอดจนจารีตประเพณีของท้องถิ่นมาผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เหล่านี้ก็จะนำไปสู่การเป็นเมืองที่เอื้อต่อการสร้างธุรกิจหรืออุตสาหกรรมความคิดสร้างสรรค์ช่วงเช้าของวันที่ 2ในการจัดกิจกรรมในวันนี้อยากจะพาทุกท่านมาแอวเมืองน่านให้ชื่นใจไปติดตาม VTR น่านเมืองแห่งหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านน่าน The Creative City of Craft and Folk Art เชิญครับ
ทุกท่านครับนั่นคือบรรยากาศนั่นคือวิถีชีวิตและนั่นคือฮีทฮอยของความเป็นน่านที่ทุกภาคส่วนพร้อมใจกันจะขับเคลื่อนให้จังหวัดน่านให้ได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกให้เป็นเมืองสร้างสรรค์หรือ Creative City ประเภท Craft and Folk Art วิสัยทัศน์ของจังหวัดน่านโดยฉันทามติของชาวน่านช่วยกันกำหนดนะครับว่าเมืองแห่งความสุขเศรษฐกิจสร้างสรรค์ธรรมชาติสมบูรณ์การเกษตรมั่งคั่งชุมชนเข้มแข็งท่องเที่ยวยั่งยืนเหล่านี้ก็สอดคล้องกับนโยบายที่จะผลักดันให้จังหวัดน่านเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันประเภทการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมที่สำคัญต้องไม่ก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายวิถีชีวิตและเอกลักษณ์ของชุมชนรวมทั้งพัฒนาเมืองท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละเมืองจึงเป็นความภาคภูมิใจของชาวน่านที่ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ในประเทศไทยเมืองที่กำลังจะผลักดันตัวเองในการส่งใบสมัครไปยังยูเนสโกและเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์จากนานาชาติในช่วงเช้าก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประโยชน์ที่จะได้จากการเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์หรือ UCCN นั้นเนี่ยอันดับแรกสุดจะได้มีโอกาสในการภาคภูมิใจและนำเสนอความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเศรษฐกิจที่จะเกิดความยั่งยืนคำนึงถึงมิติของเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมรวมถึงสิ่งแวดล้อมนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพความคิดสร้างสรรค์ที่จะเกิดขึ้นการพัฒนาที่ยั่งยืนนี่เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับ SDGs Goal ขององค์การสหประชาชาติและการสนับสนุนความร่วมมือเกิดความร่วมมือระหว่างประเทศภูมิภาคชุมชนท้องถิ่นซึ่งในช่วงเช้านี้แหละครับความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนว่าบทเรียนที่เกิดขึ้นจากสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์นานาชาติเขาได้ดำเนินการอย่างไรจนบรรลุเป้าประสงค์มีกลไกในการบริหารจัดการเมืองสร้างสรรค์ในนานาชาติอย่างไรซึ่งวันนี้และณขณะนี้เรากำลังจะเข้าสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากภาคีเครือข่ายนานาชาติผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับไปยังสาธารณรัฐเกาหลีและสหราชอาณาจักรเราแบ่งการคุยกันผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เป็น2เซสชั่นภาคีเครือข่ายนานาชาติในครั้งนี้ในเซสชั่นที่1ครับทุกท่านเราได้รับเกียรติจากดร.อิรังพาร์คในบทสนทนาในกรณีที่มีความน่าสนใจจะไปดูการดำเนินการของเกาหลีที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับว่ามีการดำเนินการอย่างไรสาธารณรัฐเกาหลีก็มีเมืองสร้างสรรค์หลายเมือง Citizens Engagement in Creative Cities a Case of Korea ในเซสชั่นที่1และจะต่อด้วยเซสชั่นที่2สนทนากันผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับ Professor David Wilson How to sustain and get the most from the title experiences from the International Ambassador for the Creative Cities Program Bradford United Kingdom and Beyond นี่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่จะเล่าเรื่องนะครับจาก Bradford สหราชอาณาจักรและในช่วงนี้ผมได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญท่านหนึ่งท่านจะทำหน้าที่เป็นผู้ที่จะสนทนาไปยังเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์นานาชาติครับโดยในช่วงนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุฑามาศวิสารสิงห์นะครับหรืออาจารย์แจนที่ทุกท่านรู้จักกันดีเพื่อที่จะไปคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานด้านเมืองสร้างสรรค์มีอะไรที่เราจะสามารถที่จะได้ติดตามและเก็บเกี่ยวนำเอามาปรับใช้ให้เป็นกลไกสำคัญของการทำรงไว้ซึ่งเมืองสร้างสรรค์เพื่อให้สอดรับกับการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG Goals และยุทธศาสตร์ของชาติต่อไปอาจารย์แจนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณจ๊อบครับโอ้
ยินดีมากค่ะที่จะได้มีโอกาสมาเป็นสื่อกลางในการที่จะชวนเพื่อนๆที่กำลังอยู่ในระบบการจัดการนำความคิดสร้างสรรค์มาพัฒนาเมืองค่ะคุณจ๊อบ ครับ เชิญอาจารย์เลยนะครับ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ดีใจมากๆในห้องนี้เรามีกันถึงเกือบ400ท่านเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญแจนติดตามดูเนี่ยก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งจะต้องเป็นคนสำคัญในการขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์เพราะนี่คือการขับเคลื่อนเมืองร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้แจนมีแขกคนแรกที่จะมาชวนคุยแล้วเราก็จะได้รับฟังแล้วก็รับทราบในมิติและก็มุมมองของการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในเมืองนะคะเดี๋ยวอาจารย์ต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษแล้วหวังว่าเราจะได้มีการพูดคุยกันช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะ Good morning. This morning I have our special guest ready to be able to share with you the creative cities and I have with me now Dr. Irang Park. Good morning, Dr. Irang. I can't hear you yet, so I should unmute. I think you can hear me now. Good morning, Dr. Jen. Okay, maybe I think it's good to make it feel like Korea, so I should say 안녕하세요. I can say, yeah, 안녕하세요. Thank you. So welcome and thank you so much for being with us today. You actually now in Perth, but today we're going to talk about Korea. Mm-hmm. And the concept of the whole thing today is sharing your perspective of how Korea, particularly using their cultural capitals to develop the cities. And let's talk a little bit. I know that you've been to Phuket when we had the UNESCO City Network. How was that? Do you love Phuket? Yeah, I love Phuket. Everybody loves Phuket, and everybody knows that Phuket is the world's best beach holiday destination. But when I visited about 2018 for my project of the gastronomy tourism experience in line with the Phuket UNESCO Creative City designation, I realized that we saw the Phuket only one side. Actually, I was very impressed by the rich culture and all the gastronomic elements already there. And I met the people staying in the old town that all the tourism stakeholders and the food stakeholders, and they were so proud of having the multicultural life, and their deep appreciation of their gastronomic life was very impressed. And they widely believed that the city delivered to this asset to the UNESCO, and their designation was really successful. But I also found that many people felt it challenging to promote this special title to the outsiders. And I also could witness that many tourism activities and food businesses did not fully capitalize on this special title. But all the people really eager to show off their cultural richness, and I think it deserved. And it was very impressive, and it was a very interesting experience during my whole journey in Phuket. And I think it deserved the title. Yeah, so that I think we could do much more, definitely. And the forum today is about Thailand Creative Cities Network. So at the moment in Thailand, we have 4 cities that have been designated by the UNESCO Creative Cities already. And obviously you have visited Phuket, and we have Chiang Mai, as one of the art and craft. And we also have Bangkok. And the other city is the latest one is Sukhothai. And we have 4 more working on to become part of this network. So why don't you run us through a little bit quickly on Korea? I understand that we have quite a few cities in Korea as well that have been designated already. I'm going to quickly share the photos as well when you're introducing us to some of the city. Yeah, that's good. So I understand you have together 10. So maybe
Yes, Korean has 10 creative cities so far that lies over the 7 categories, the 4 categories of the UNESCO creative cities. And I won't go through very details, but would like to highlight some features of each creative city and provide some detail for selected cases. The first case is Jeonju, which is my hometown, is quite renowned for its gastronomy and the food industry, along with other cultural richness. And Wonju has a strong literary tradition represented by a renowned writer, Park Kyung-mi. Or with the greatest legacy of Park Kyung-mi and the city's key policy, the local government is transforming itself into the country's creative city by synergizing the literature in other creative sectors. And Daegu is known for working with the major European cities and theaters, especially in Germany and Italy. And it has developed a great number of exchange programs, enabling the young musicians and students to develop the professional opportunities abroad. And as many of you know, Busan is quite famous for the film festival. Then I'm gonna yes. I really looking forward to Busan International Film Festival. I think yes, they have done it so successfully. Yeah, it's now premier festival in Asia. And Tongyang is a city located at the southern edge of Korean Peninsula, and it is internationally renowned as the hometown of composer Yoon Il-sang, and who became a genuine symbol of the city and the most famous music figure and icon of the Korean music. So now Tongyang hosts a quite big scale of international music festival. And each plays a key role in handing down the traditional Korean ceramics. Probably you can remind of what we saw in the video, the naan. I was quite impressed. And we can actually put together and then compare and then make the way to connect two cities. Probably would be a good idea. And Gwangju is a lab of innovation in the field of media art. So many cultural and artistic events are held in the city, such as Gwangju Biennale and the Media Art Festivals and an Asia Culture Forum. And Jinju is specialized in the silk industry, which is the province's intangible and cultural heritage, together with the wooden furniture making and ornamental knife making. And Bucheon is renowned for its strong public library system. The city actually developed a campaign called the Save the Local Bookstores that promote small and micro-sized bookstores and donate some percentage of the citizens' book purchase to the library. So the city has developed a strong library system, and the city also initiated a grant to link the literature with the comic industry and the animated film industry. Wow. And the last one is Seoul, the capital city of the South Korea, and it has been carrying on the vision of design caring for citizens concept since 2010. So I share the more details about Busan. Busan is the second biggest port city in Korea that wants to transform from the trade hub to the film and the creative industry hub. So as many of you know, the Busan International Film Festival has become the Asia's premier film festival since 1996. And the city has also benefited greatly from its natural environment and historical background. And the Busan was originally a settlement of the refugees from the North Korea during the Korean War period. And there's a lot of heritage handed down from that time. And then there's a lot of gastronomic heritage and cultural and historic heritage. So the destination Busan actually benefited this kind of environmental and then historical background to flourish their film industry. And the next one is Seoul, which is the capital of the South Korea. And I think we can relate Seoul to perhaps here in Bangkok because it's urbanized, isn't it? Yes. The policies actually drove to the development of the capital city, but urban development is not really well recognized with the needs of sustainability. So the city of Seoul shifted their scope from the development to the environmentally friendly and stylish city to make the comfortable living environment. So the vision of the design caring for citizens actually brought a huge infrastructure, which is a purpose-built infrastructure shown in this photo, which is Dongdaemun Design Plaza. It was sort of
urban redevelopment plan in the busiest but historic district in the middle of Seoul. So this mega infrastructure dedicated to design and creative industry, focusing on the IT-related design or the design home appliance or automotive industry, as well as cultural and economic activities that serve to over 10 million city residents in Seoul. So this is quite distinctive project as well. Wow. The last one look really impressive with that. It's really showing, when you've been designated at any categories, you have to see that through. And I think some of the photos you show here is already really speaking for itself that the city is, in under which category. Yeah. And this one, maybe we can relate a little bit more because Nan and Sukhothai and even Chiang Mai has been, in the same kind of a category. Yes, as you mentioned, this kind of folk art and craft is essential for any countries, and especially it's very strong in Asian country. So same as Thailand and other Asian country, Korea has each which is designated as the only craft specialized zone in Korea, and housing all of the necessary infrastructure in the ceramic process that include industrial enterprise and educational institute and craft-related supporting systems. Each one is the largest center of the craft industry in Korea, and there are more than 300 ceramic studios located in that area. So maybe in the future, I'm just thinking of how we can, create a better network just between some of the cities. So Nan, Sukhothai, and Chiang Mai maybe can also think about working with Incheon because that's one of the biggest center as well for Korea, right? So when we talk about networking, I think it's also good to think about who actually, could work closer with us. So I think this will be one of the we should mark it as a city that we should pursue a closer relationship in the future. Yeah, that's very nice. Yes, there's a huge potential. Yes. And I think one of the key cities that we are going to give a bit more details, and I understand this is your hometown as well, Dr. Ira. Yes, I know Jeonju very well because I'm from there and I was raised in Jeonju until my high school. And my family still stay in Jeonju, so I often travel to Jeonju time to time. And it was it's quite nice to have such big titles to my hometown. But in order to understand the situation of Jeonju, we should know the 3 keywords. I put the 3 keywords on the slide, which are Hanok, Hansik, and Hanbok. And Han means Korean, and each word stands for Korean style house, as you see on the right side, which is called Hanok, the traditional Korean style house, and Korean style food and the Korean traditional clothes on the left hand side, which is quite modernized, not a very traditional style. But anyway, the house, the food, and the clothes are the essential of our life. And Jeonju is very well known for conservation of such good quality of Korean tradition and culture. So the municipality has developed the Han Style Cultural Project, and it has driven to the successful accreditation of the UNESCO Creative City and the Slow City. So similar to UNESCO Creative City, the Slow City is an accreditation program, which is a spin-off of the food choice, slow food movement. And it is compatible with the sustainable approach because it puts the quality in center of every aspect of our life. So I'm just trying to find the logo. So this is the logo of the Slow City. Yeah, the snail. It's quite interesting because Nan, for example, Nan is also very well known here in Thailand as a slow city as well because of the unique culture. And we are promoting Nan as one of the tourism destinations that when you visit Nan, you will have calm yourself, slow yourself down a little bit because of the atmosphere within the cities, because of the beautiful art and temples. So I think Jeonju could have a lot of things that were similar to what Nan is actually, having. So what I'm saying here is that I think sometimes when you have been designated by the UNESCO as a creative cities, part of the creative cities network, you can also work with other things that can then be incorporated
And I think this is a good example. So can you walk us a little bit through to what is, because I love the beautiful atmosphere here and I Yes. would love to visit. So Yes, people actually can wear that, you know, and it's part of the very common things to see in Jeonju. Yeah, it's quite common because it has a designated area within the heart of the city. We call it Hanok Village. And more than 700 Hanok is clustered in there. So it was extremely preserved area. So it means it was not really convenient living environment for the residents because of the conservation and value of this heritage. But once it has been developed, and it should be very careful considering the resident life as well as a tourist life. And this is what I want to highlight, and we can learn this experience. We can learn from this experience to know what could be the future of Jeonju and what could be the future of Nan when you develop such a cultural city as a tourism spot and to be exposed to the world. Could you please show the next slide? I don't want to show this because it's getting everyone hungry. Okay, let's forget about the food. Let's go to the right side of the food. Let's talk about this. It's wonderful. I'm sure Thai people just love Korean food. Yeah, and it looks very tempting, right? So the right side of the dish, the bibimbap, is a signature dish of Jeonju. It's not really expensive one. It's nutrition-wise very rich, but it's very convenient style of food. We can just mix everything, but we just consume all the ingredients and nutrition-wise very healthy. So it is quite nice for convenient food. It doesn't cost more than $10 US. So, but since Jeonju became a world of famous tourist destination, everybody wants to taste this bibimbap and everybody wants to taste this kind of rich gastronomic culture. The price obviously increased. So I learned that it becomes a double. It doesn't actually make sense to Korean sense. But anyway, it happened within the Jeonju, targeting the Korean tourists and not the international tourists. So could you please show the next slide? Yeah. This is how Jeonju experienced the mass tourism since a slow city accreditation in 2010. Because everyone wants to experience this beautiful environment and the new culture, although it's a Korean culture, maybe to the urbanized people, it should be a new culture and a very relaxing place and alternative place to enjoy their leisure. And it was exposed to media. The feature and the landscape itself is so attractive and everybody loves the food in Jeonju. So it was quite popular and intensively exposed to media. Then again, more people come to Jeonju. And you can see here, there's a long queue. I'm sure this becomes so popular. Right. So since then, Jeonju experienced the mass tourism phenomena, and there's a lot of people, and obviously we had a lot of there was a lot of negative tourism impact on the area, in the wider city. There's a huge gap between the tourist area and the non-tourism area, and there's a huge increase in the land price, the rental price, overall food price, and there are more outsiders coming to this area to business. So obviously the alienated people from the insiders to the outsiders was facilitated, and we had to learn how to manage the tourism once it was suddenly exposed to outside and suddenly received a lot of outsider to the inside of the city. So, and there was one condition to maintain the slow city accreditation, which is renewing every 5 years. So since 2010, the Jeonju experienced fast growth and the mass tourism for the first 5 years. And in 2016, for the reaccreditation, the city actually faced a crisis. So the reaccreditation project team was organized, and finally local community played a central role. Originally, this initiative was driven by the local government as a part of Hanstar development. So finally, local community played a central role to reshape the cityscape.
and they put the safety rules and the guidelines in place and constantly monitor and improve the quality of the citizen life. So finally, it satisfied the 72 requirement of the slow city, and it was reaccredited. Oh, I think that's very important point. I'm sure that those cities that already been through all of this exposure, and I'm sure that our cities who are thinking about, getting into this network, obviously one of the benefit is you're going to have an opportunity to be exposed internationally, because now you will be designated as the UNESCO creative cities. But then again, you just have to be well prepared, because once you've been exposed, internationally, you never know. It could be an overnight that you become so famous. And even like Nan, Phetchaburi, those cities in Thailand is very nice cities. It's not so crowded yet. So we should have, we should prepare to make sure that once we expose, then we are ready to become part of that. And I know that you are also very much into community, participation, and also the cultural capitals. Can you tell us a little bit about the cultural capitals? Because I understand that Korea is one of the cities that people know around the world as our Korean wave. I can't, let you go without talking about the phenomenon. Right. Then we talk about the culture, because UNESCO Creative Cities is very much leverage on the culture that we have. And I think Korean in general doing it is so successfully. And we obviously 400 people in this room, I'm sure half of us really addicted to Korean series. Even myself, and I'm sure you maybe have your favorite as well. So we watch that, we really follow. So we learn the culture through many other medias. So can you tell us a little bit about cultural capitals? What is that and how we can leverage on that? The cultural capital refers to the sort of collection of symbolic elements. For example, it could be a skills, and maybe it could be a taste, or the style of the clothing, or the materials belonging, or even the credentials like the UNESCO title or Slow City title, and so on. Those are the cultural capital, which one the one can acquire through the sort of being part of a certain society, a particular society. So it's not certainly just created, but it has been handed down for a long period. And that's the reason the cultural capital actually categorizes a certain group of society or the divided class in the society. But we can actually utilize the cultural capital to develop the city or the wider citizens' life, making the capital widely available and shareable through the citizen engagement. So when you talk about culture and the cultural capital to flourish the certain countries' culture, like a Korean wave, we cannot actually make it. Yeah, you need to have it, right? Yeah, right. Yeah, you have to have it. So I mentioned in the previous Jeonju case that the Korean government really wants to develop the cultural identity. Actually, identity is not simply developed, but we already have it. We have to discover it. So Korean government wants to develop the cultural identity and deliberately promote Korean culture as Korean style, but it wasn't very successful in the past. But now the Korean wave is an international trend and everybody has it. So it's a part of people's life, from the television drama or the pop music and food and even cosmetics, which was not really planned or led by the government policy. So culture is most well received and shared when it comes to our daily life. And we have to recognize that what cultural capital we can actually utilize to make our life rich and more sophisticated and shareable. So in the same vein, I find the quite a distinctive feature of success of Korean creative cities and its extension to the success of Korean tourism. The first one is the local resources. Korean actually use the local resources. All the creative city I introduced are not all the big cities. Maybe Nan is not a really big city. It must be in a remote country or remote place, or culturally very rich and the worth to
share with others. So all the cities, not all, but many of cities, I think half of the city I shared in Korean case is not really a big city, which is hidden or the rural area, but it has the resources in it. And then the city wants to utilize that resources already in it. So it can be from the famous people, or it can be a certain type of culture. So each city make a cultural object or intangible heritage or asset personalized to everyone in the city. So it helps the citizens to form a sense of collective identity, which is very important. And the second one was the public engagement. I introduced the case of the Create City of Literature. They developed the citizen-wide engagement campaign. For example, donation on certain percentage of donation or book purchase the public library, things like that. So even a small movement, it is important to engage the citywide participation, and it can actually facilitated by the use of technology, because we face the changing the generation and changing lifestyle and then changing behavioral patterns. So we can actually adapt those technology to citywide engagement. And the last feature is to make synergizing one creative industry with other industry. So we can actually make all collaborative and then put the cultural capital in the city to develop a city in a more sustainable way. Oh, I think that's really interesting, because I think we talk a lot about social capitals or even capitals in terms of economic capitals. But if we look at cultural capitals, and I think I love the way that you put it, you need to you can't develop identity. You have to have it to be able to share that with the world of whoever you want to share it with. And you need to have like collective identities. And I think that's so important. You can't just be so many individuals. You can still become, your own identity, but find that collective identity to be able to share that to the world. Yeah. And I think that what Korean is doing so well with the integration of different cultural capitals, and then you put it together through films, through music festival. And I think we can learn a lot on the literature movement. I love that. Because I think we also have a lot of, the art writer, but we don't have any city in Thailand yet that going for literature. And I think we can even think about doing the literature, because they're talking about, the literacy education. Yep. And you say movement, and I love that word as well, because when you in this, network, you have to have your identity. And you have to have certain beliefs that what you want to, create that change. And then you create the movement with the network. Yeah. So I think that's something we can think a lot more. I think we should take a few questions, Dr. Iran. Yeah, sure. I think that we are enjoying that. And I will quickly stop sharing the screen first. And let's see if we have any questions from the floor before we go to our next section. I'm sure that. And don't ask about, maybe you can tell us what is your favorite Korean series while I'm waiting for the question. Do we have any? Oh my God, that's a long question. I have to put my glasses on to read it. Okay. It's all Thai, so I'm sorry, I can't read. I know, it's all Thai. I have to read Thai first. Okay. The question is that, it's interesting because the question was saying, how could Korea mix between the heritage, the old heritage, if you like, with the modern and, modernness and technology? Because I think that's a really important blend between the two, but you have to make it quite a balance before you can achieve something. So that's the question. Maybe you can comment a little bit on that, how you blend that together. I think people have a nostalgia today. We are, since COVID, we are just locked down and we're just sitting in our room facing the technology and then relying on the technology every day. So now more people feel nostalgia in the life in the past, and even the rustic and old stuff now become a fashion.
So there's a sort of nostalgia we haven't experienced so far, but really wants to experience. That will be the key elements that we can actually make a connection between the old and the new. So very old style of our culture. It can be an intangible heritage or tangible heritage can be exposed to new life and then make a sort of new trend or new type of culture. So it's not about old and new. It needs somewhere in the between and make create something new to enjoyable to the new generation. So something we haven't experienced, but it was ours in the past, can be revived and it can be reshaped. So of course, there should be a lot of effort required to make a connection using the technology or making a sort of emotional connections. Actually, emotional connections are very important because the reason we actually looking for the past is the reason we want to fill the gap in our mind and there's some sort of insufficiency in the mind. So we look back and then find something new and then you haven't experienced so far. So the sort of emotional engagement tool will be very efficient to making a connection between the old and the new. Yeah, I think that's really important, and a lot of cities now, even very urbanized, they still can identify certain area and then name it as an old city. So even in Phuket, you've been to Phuket, you know that we have old city, in Phuket as well, old town. And then you can also still can find different places, different experiences in the same cities. So I think that's one of the maybe a trend, maybe, because as you said, people have that nostalgic looking for something of their old memories, but they also would like something that, convenient, quick as a modern lifestyles as well. So I think people who are developing cities need to combine that in a very clever way. The next question, I'm not too sure. They ask, can one city apply for more than one title? We don't do that very much. I don't see any cities in UNESCO Creative Cities that have more than one title in one city, right? I haven't seen such a case of a multiple city title because it doesn't mean specialized, to mean the city is specialized on a one single aspect. So I think that the UNESCO wants to give each city an opportunity to look at the depth of their culture, resources and heritage, and all the connections, what we can actually utilize and facilitate through this one single aspect. So making a strengthen the city using a single resources, but connecting to others will be the what UNESCO wants to pursue. So I guess I'm not sure about it, but I guess it won't be easy or it won't be ideal. Maybe Professor David, I think he touches on that a little bit as well, on how you integrate. Even though you have designated as one title, you can try to integrate other aspects. And I think the question is from Chiang Mai, particularly, like Chiang Mai already been named as a craft and folk art and folk craft. Oh yeah, so you can still relate to gastronomy because art of food is part of that as well. So you don't have to be gastronomy. You can do gastronomy in art as well. So I think that part could be one last question. This question is, maybe you can give this your perspective on your overall experience as well. How can we get community or citizen to participate when you have any initiative in the city? Yeah, because I think this is the most challenging thing for any cities, to get people to really be part of the initiatives. And so how? Okay. That is actually a very important aspect. Is it okay? But with sound, I can hear some echo. Is it okay? Yes, still okay. I think it's now settled. Okay. Actually, there was one point that I want to highlight during the conversation with this community engagement and citizen project, things like that, when I have a seminar before. But I'm happy to mention here again, we can actually think about the role of the local community. The local community can be a small group of society
it actually links people to people. You know, the city we are living is not a small scale. It is impossible to have a communication with individual citizens across the whole city. But we want to listen as much as possible, and we want to make the people get involved as many as possible. Then we can actually utilize the small local communities. It can be the gender group, it can be a certain social group, it can be even the high school children's group, or even business stakeholders. So we have a lot of small communities already formed in the cities, and we can actually utilize them, invite them, because they listen to their own members' voices and they can actually deliver to the higher level. So we can actually engage in this way with as many citizens as possible. And this is the one way we can actually encourage the individual citizen to raise their voice. If you do not come to the government or the project team directly, go talk to your society group, then we can engage them to our project or to any discussions. Then it's your participation, not just their participation. We can actually encourage the citizens using the communities. Oh, I think that's really good advice, because very often when we try to engage the citizen in the city, to develop and to create creative space and whatever, it's very important not to just think of the whole community, but then look at what you have in the city. It could be a small network, and you said like high school, network. It could even be like silver group. We don't call them a senior. There may be a silver group who are already on the dance club, for example. Yeah. So the more that you reach out to those small community groups, that would be easier or maybe better to create the movement within the cities. Yeah. So wow, there are a lot that we could talk to you more. But I'm just quickly looking at the times, and I'm very, very happy to, have you with us today. And I'm sure we learn a lot from Korea case example. And I'm glad that you sharing your own personal experience as well as, born in the city yourself. Yeah. So any last word that you would like to leave? And maybe, encouraging words for people in the room now who are thinking about using creativity to develop the cities. Okay, so I think that all the people here meet together to share the knowledge and know how to be a creative city, cultural creative city. So think about the culture, what you have. What I was very impressed by my visit to Phuket was all the stakeholders. They talk about only one single thing, who we are. And then I realized, maybe the power that the city that drive to the creative city or the development using the culture is inside of them. So knowing who we are is the starting point. And it actually delivers a lot of stories to tell the others. It can be a driving force to the development using the culture and then be the creative city. So knowing yourself is very important. Thank you so much. So I hope you can take me to Jeonju when we can travel again. Oh, definitely. Yeah, so thank you. And we hope we will, welcome you here in Thailand soon again when we can travel around. So stay safe, Dr. Irang. Thank you. Thank you very much. สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนี่คือบทสนทนากับดร.อิหร่างพาร์คนะคะซึ่งก็นำเราไปได้ชมเมืองต่างๆในเกาหลีซึ่งก็มีวิธีในการทำงานร่วมกันอย่างหลากหลายโดดเด่นที่แตกต่างแต่เขาก็สามารถนำวัฒนธรรมซึ่งมีคำหลักๆเลยที่ดร.อิหร่างพูดไว้เมื่อสักครู่ก็คือพยายามหาให้เจอนะคะ collective identity ของเราคืออะไรตอนนี้จันขออนุญาตนำเวทีคืนไปที่พิธีกรคุณจ๊อบนะคะว่าเราจะเข้าไปสู่ช่วงที่2กันใช่ไหมคะคุณจ๊อบใช่ครับอาจารย์ครับขอบคุณมากๆในช่วงแรกนี้ทำให้เราทราบถึงทัศนะและมุมมองของต่างชาติที่น่าสนใจนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับทุกท่านครับเรายังคงอยู่ในช่วงของเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายนานาชาติผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เมื่อกี้นี้อาจารย์แจนพาเราที่กำลังอยู่ใน Zoom Meeting อยู่ในขณะนี้พร้อมกับ
ทุกท่านที่ติดตามทาง Facebook Live น่านเมืองสร้างสรรค์เพราะว่าที่น่านเองเนี่ยก็มีความตื่นตัวในอันที่จะร่วมกันผลักดันให้พื้นที่ของตัวเองนี้ให้ได้รับการรับรองจากยูเนสโกแหละครับให้เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญทัศนะมุมมองที่เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับต่างชาติก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งอย่างที่มีความสำคัญขอบคุณอีกครั้งกับดร.อิรังพาร์คจากสาธารณรัฐเกาหลีเพราะเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน sustainable tourism นี่เป็นวาระของการท่องเที่ยวในระดับสากลการได้รับการรับรองหรือการมอบรางวัลใดๆโดยเฉพาะรางวัลหรือการรับรองในระดับนานาชาติเนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดด้านมาตรฐานความยั่งยืนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอพท.เองก็ได้มีการออกแบบแนวทางการบริหารการพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่ความรับผิดชอบเราจะได้ยินได้ฟังคำว่ายั่งยืนอยู่ทุกวาระโอกาสแนวทาง co-creation ยังคงใช้ได้อย่างสม่ำเสมอการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนเจ้าของแหล่งท่องเที่ยว community based approach หรือการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ creative tourism เหล่านี้จะเกิดประโยชน์เริ่มต้นจากการเกิดประโยชน์ต่อชุมชนก่อนเลยเมื่อกี้เราได้ฟังความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประเทศเกาหลีใต้หลายเมืองที่นั่นก็มีหลายบริบทที่เหมือนเมืองต่างๆในเมืองไทยและหลายสิ่งอย่างเราก็จะนำเอาสิ่งอันดีงามเหล่านี้มาปรับใช้ความร่วมมือการแลกเปลี่ยนนี่ก็เป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่สำคัญเมื่อวานนี้ภาคเช้าหลายท่านได้มีโอกาสติดตามการปาฐกถาพิเศษของท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านย้ำเสมอว่าเหล่านี้เนี่ยสอดรับหลายสิ่งอย่างการดำเนินการพัฒนาการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนหรือพัฒนาประเทศพัฒนาเมืองให้เกิดความยั่งยืนอาศัยหลายสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นยุทธศาสตร์ชาติสำคัญแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็สำคัญแผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติก็สำคัญแผนพัฒนาของอาเซียนในฐานะประเทศไทยเองเป็นสมาชิกชาติอาเซียนก็สำคัญอันท้ายที่สุดก็จะไปตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การยูเนสโกหัวใจสำคัญที่ท่านรัฐมนตรีย้ำไว้เมื่อวานนี้ก็คือความร่วมมือในการขับเคลื่อนสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้ติดตามการพูดถึงความสำคัญของความร่วมมืออพท.เพียงหน่วยเดียวก็คงจะไม่สามารถที่จะดำเนินการโดยสำเร็จได้ชุมชนท้องถิ่นนานาชาติเอกชนสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐประชาสังคมล้วนแต่มีความสำคัญหมดนะครับอย่างที่ท่านนาวาอากาศเอกอธิคุณคงมีท่านผอ.อพท.กล่าวไว้เมื่อวานและที่สำคัญมีบางช่วงบางตอนที่ท่านสาวิตรีสุวรรณสถิตย์ท่านได้กล่าวไว้3เสาหลักเนี่ยเชื่อมโยงกับนานาชาติได้ในเวทีการเรียนรู้เช้านี้ก็คือสิ่งที่จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในระดับสากลได้ก็คือความที่มีคุณภาพของสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเราจะไปเรียนรู้กันต่อไปติดตามทัศนะมุมมองของอีกเมืองหนึ่งจากเมื่อกี้นี้สาธารณรัฐเกาหลีตอนนี้ก็จะได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุฑามาศวิสารสิงห์อาจารย์แจนอีกครั้งหนึ่งที่จะพาทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมออนไลน์อยู่ในขณะนี้ผ่าน Zoom Meeting เนี่ยนะครับไปที่ Bradford Creative City Network สนทนากันกับศาสตราจารย์เดวิดวิลสันHow to sustain and get the most from the title experiences from the International Ambassador for the Creative Cities Program Bradford United Kingdom and Beyond เชิญครับอาจารย์แจนครับ So thank you very much, Professor David Wilson. I'm very glad that you actually providing some time to share with us your great expertise in the creative cities, not just only in England, not just only in UK, I'm sure around the world as well. Can you walk us through your experience? And I'm sure that many cities here in Thailand would love to pursue that very sustainable goals. Would you share with us the experience, please? Thank you. Well, it's great to be here. And I'd like to share my screen and show you a brief presentation, if that's okay. Okay. Can you see it here? Yes.
So my name is David Wilson and I'm Director of Bradford UNESCO City of Film. According to UNESCO, by the year 2050, 7 out of 10 people in developing countries will live in urban areas. And cities will play a fundamental role in our common pursuit of global sustainable development. Cities are hubs of activity linking regions and increasingly the rest of the world. They are places where economic, social, cultural, and environmental dimensions of sustainable development converge and interact. The United Nations 2030 Agenda for Sustainable Development recognizes and highlights the importance of local dimension in achieving sustainable development goals. And I argue that you can't achieve sustainable development without community development at a local level. To achieve the 2030 Agenda, cities can use culture and creativity as a driver to reinforce creative economy, social harmony, human development, technological innovation, and scientific development. Now, the outbreak of the COVID-19 pandemic has further illustrated the essential role of culture and creativity. And local and national governments have integrated culture and creativity into their immediate recovery responses to the pandemic. Created in 2004, the UNESCO Creative Cities Network is the UNESCO's flagship program on cities and sustainable development. Today, 246 cities are in the network from over 80 member states. With a forward-looking vision and solution-oriented approach, UNESCO Creative Cities Network, which we abbreviate as UCCN, has recognized culture and creativity as strategic enablers towards achieving holistic urban development. And each member city is designated in one of the 7 creative fields. That's craft and folk art, design, film, gastronomy, literature, and media art. And the main objectives here are to promote cooperation between cities. Here you see a brief clip of the Bradford Family Film Festival. So I'm going to jump right down to a local level. In Bradford, we use the designation in many ways, but at a community level, you see we're working here on a film education project with young people, all about raising literacy levels in schools, but using film as a vehicle to do that. So the local level, the community development is so important. 70% of young people involved in this scheme have shown an improvement in reading and writing over and above what they would normally do. So it's those kind of initiatives. This is also a short project working with a group of refugees from Sudan who came to live in Bradford, and Sudanese women in particular who meet every weekend in the community centre, and they wanted to tell their story. So we worked with filmmakers and with the community to make a short film about what it means to be a Sudanese refugee living in Bradford in 2018 this was made. And you know, the women involved got so much out of telling their story. The main person who narrates this film from the Sudanese community has now gone on to train as a dental nurse, and one or two others, this lady here, and one or two others have then gone on to enroll at the local college. Now, they may have done that anyway, but I feel that giving them in this intervention with the short film that we made about the community gave them a voice within that community. And the children also had a great time working on the film as well. And it's also been played in film festivals around the world. So again, a local intervention by these women that meet every Saturday is now being played in film festivals around the world. And like I said, they're very proud. It gave them a sense of pride, and it linked them more with the city. So community development is really, really important. We've also established a range of community cinemas where local communities can come together and watch films and talk about issues of the day, whether that might be, all kinds of issues that affect communities. Moving on to professional development, I run the film office in Bradford. This is a really famous film producer and writer called Michael Hurst, who wrote the TV series The Vikings. You can see here clips of Bradford. It's well known for its film heritage, actually. The film heritage of the city goes back over 100 years. And a lot of that's to do with the architecture that you can see here.
amazing Victorian buildings. But it's about being able to tell that story to people that live in Bradford. From a tourism point of view, these are people from all over the world that came to Bradford for a conference. And we like to do our film walking tour of all the film locations. And the film heritage, like I say, goes back to Victorian times, really, when film was first being created, and some of the connections of Bradford to the history of film. This is the movie camera that made the first ever moving pictures, and it's in the museum here in Bradford. And what we want to do is tell the world about that. These are the earliest surviving film footage of Bradford back in 1896 in Town Hall Square. So we use the film heritage of the city to tell the narrative of the city. This is City Hall here. So the Bradford Film Office is where the professional development side comes in, really, because we work with all the major broadcasters across the UK and beyond. We do host lots of Hollywood films. We also host lots of Bollywood films, because there's a large proportion of Southeast Asian community that came to Bradford to work in the textile industry. And we have a long relationship with Bollywood in Mumbai. And this is me doing a tour of the fabulous City Hall in Bradford, which has been used on many, many occasions as a film location and continues to be, even throughout the pandemic. There are many TV series. I don't know if you've heard of Downton Abbey in Thailand, very famous TV show in the UK and Europe, and a TV series called Peaky Blinders, which is very famous in the US as well as across the UK. And these scenes were shot here. So the Film Office was part of our Creative Cities. If you like, one of the actions that we did was to reinvent the Film Office and work closely with broadcasters and filmmakers. And so Bradford is about 200 miles from London, and it's becoming increasingly difficult to film in London because of congestion and everything else. So we find that there is really an opportunity to make more content in Bradford as a result of the success of the UK film industry. That also creates jobs. So I'm based at the University of Bradford, and one of my roles is to try and get film and television students roles within the film and TV industry. And that can work. That works really well in terms of graduates that graduate from college or university, then being able to get jobs in the film and TV sector. Peaky Blinders, very, very famous TV series. There's also the supply chain to film and television. So again, when film production companies come to Bradford, they need hotels to stay in. They will need places to eat. If they're here for any length of time, they'll want to go shop somewhere. So we use all of that to build the creative economy. Now, of course, tourism. I'm part of a group that studies the impact of screen tourism, and people are much more likely to visit a destination if it's been seen on television or in film. And there's lots of studies that will, the evidence of that. So what we find is that people want to come and visit Bradford because of the locations that they've seen on television or in film. And we are trying to exploit that further all the time. We created a small app which anyone can access on their phone, which gives all of the film and TV locations in the Bradford district. It links to Google Maps so that you can find your way to a certain destination. And it works brilliant. We used to have a printed leaflet, but no sooner was it printed, it was out of date. So we decided to turn that into a digital app. And again, we used graduates from the university to help us create that app. So it's a kind of circular economy almost. Here you can see a brief clip of a Bollywood film that came to shoot here. This is in the council chamber, in the local government council chamber, which they recreated as the Karachi government. So it's good fun. It's always a little bit chaotic with Bollywood films, but it's good fun. And of course, this is then seen all over the world. That's Rupert Grint from Harry Potter in a BBC TV series. John Malkovich there as well in City Hall. So I can't stress enough how much the professional development side of things has to kind of go alongside the community development.
They have to go hand in hand. This is when Helen Mirren, she's a very famous film star, she came to Bradford, and this was she sent out social media messages about how lovely Bradford was. But you can't do one without the other. You need to do the community development at a community level and make sure that people and communities are involved in the progression of the city and its cultural assets. And then, of course, you want professional development. This is a really famous Bollywood film star called Akshay Kumar. He's got 34 million Twitter followers, and he filmed in Bradford, you know. So it is about trying to, wherever possible, use the assets of the city, the buildings, the people that want to come and use it as a film set, the educational elements. And as soon as these have played out, I'm going to tell you a little bit more about the international development as well, because that's the other dimension in all of this. As you grow from a local development community to professional development and then eventually international development. So we'll just let that run on. That's me again in the historic area of Bradford, which is known as Little Germany. And the buildings there, you can see why people want to come and make films here. Beautiful. Let me just run it forward a little bit. So let me talk a little bit about international development and how this then all fits in. So, as I said, we're part of a network of 240 cities, 246 cities. This is me in Qingdao in China, at the Beijing Film Academy, talking to students there and giving a guest lecture in China. We have an office now in Qingdao, and I helped Qingdao become China's first UNESCO City of Film in terms of advising them on what we've done. But also, you look at the growth of the Chinese film industry, it's set to overtake the US in terms of sales this year, actually, 2021, and the pandemic may shake things up a little bit. We've also just revised our Masters in Filmmaking. So the education strand runs through all of the different levels, from community to professional development to international. So we now have a Masters in Filmmaking course. It's been running for some years, but it now works in partnership with UNESCO, and it uses the amazing audiovisual archive at UNESCO headquarters in Paris. And we've just announced this week some scholarships for international students to be able to come and study a Masters in Filmmaking in Bradford. So not just with China, we have a special relationship with China, but we also work very closely with the other UNESCO creative cities of film in particular. And we're just about to sign an MOU with Mumbai as a UNESCO City of Film. And, you know, we're encouraged not just to work with film cities. So we do work with the literature cities, we work with the gastronomy cities. And so that is just a really quick overview of what the Creative Cities Network looks and feels like, and how we interpret some of that within Bradford. So that's the kind of end of the presentation. But now we can do, if you'd like to do some questions and answers about creative economy, what might work in Thailand, and how we might work together. But thanks for listening to the presentation. Well, thank you. Thank you very much. That's so inspiring. I think it's so intriguing to see that how you can use film and relate that to many other things that the city has. And I think I cut into the very question that I'm sure that a lot of people in Thailand would like to hear. How can we work with you? Is that because I know that your experience working with China, are you interested in coming to Thailand and help with some cities? And what would be your advice in terms of the process of working with anyone, you know, as an expert to help the city become part of this network? Yeah, so I've worked with a number of cities around the world in terms of their approach to becoming a UNESCO Creative City, and and also some cities that have already got the designation, because part of the challenge, it's one thing becoming a UNESCO Creative City, it's another thing being sustainable over time. So like I said at the start, I've been doing this now for 10 years, so I have experience of going through kind of global recessions, austerity measures within the UK,
cutbacks in government funding. So I think the initial idea of working, first of all, I would be delighted to do some work with Thailand. I work on a consultancy basis, and to be able to see either with a particular city or with a cluster of cities, the Creative Cities Leadership Program, what that does is, and we've done some of it online throughout the pandemic, but it's not the same as being there in person. What the leadership program does is bring people together that create policy, and cultural leaders and creators as well. So sometimes it will involve either filmmakers or musicians or designers, and to really have an honest look at what some of these cities have got in terms of their cultural assets. Okay, so again, kind of removing it a little bit away from the obvious things, which might be UNESCO World Heritage Site. We all know that that is a fantastic asset for any city to have, and that actually, I'm not saying it's an easy thing to market, but actually you've got the designation. So people can physically see this temple, this monument, this amazing place. So this is a slight distraction from that, because we're trying to create the same amount of buzz, the same amount of appeal about a city and about the creators within that city. And what the Creative Cities Leadership Program does is pose a lot of questions. So it doesn't have all the answers, but it certainly has a lot of really, sometimes really simple questions back to the people that are making the policy. Let me give you an example. In Buenos Aires, there's a UNESCO City of Design. They took a certain quarter of the city, a deprived area of the city, and they turned it into a place where startup companies could go, designers could go. They boosted the creative economy. And how did they do that? They allowed certain tax incentives. So the rates within that, within businesses, within that area, that certain zone of the city government decided that they would create a tax incentive so that businesses have chance and the room to grow. And in some cities, they offer business loans for the creative economy. They actively promote that area of the city, so enabling the creative economy to grow. And there are countless examples from other creative cities, not just the city that I happen to be in Bradford, but all around the world. There are so many great examples of good practice. And often people will ask, and it might be your next question, how do we pay for this? How does a local city government fund this? Now, let me tell you straight away, there's no money from UNESCO. Okay, yes. There's no money from UNESCO. It's not a funding body. However, in terms of being able to access other funding using the UNESCO designation, the whole badge, if you like, the designation as a UNESCO city, in many areas of the world is a huge symbol of soft power. Okay, so you can work alongside national governments. Certainly in the UK, Bradford is very much recognised as a UNESCO creative city. If we didn't have that designation, perhaps we wouldn't be as well recognised as a creative city, I would say. In terms of funding, some of it is about repurposing existing money. Okay, so it's not all about new money. Let me give you another example. The film literacy, you saw a short clip there where we worked with the British Film Institute and we trained teachers in how to use film in the classroom. There was already a budget from the city government. There was already a budget for school improvement. This is going back a few years now. We went to them and said, we've got a methodology to help you achieve your goal of improvement in literacy in schools. So we used some of the existing money that they had earmarked for literacy in schools, and we brought that film intervention in and trained the teachers. And then, that has now happened in 40 schools across Bradford that they're using that intervention. And like I said, it's been replicated in other cities, in Bristol in the UK, in Belfast in Northern Ireland, and in a number of cities around the world. In terms of tourism as well, I think, like I said, for my mind, when I think of Thailand, I think possibly the number one in terms of creative economy will be tourism. And so I think it is about whether or not you're a UNESCO city of design, of film, of craft and folk art. It is about gastronomy.
gastronomy. It is about enhancing that offer. Let me tell you about Chengdu in China, home of the panda. They have a panda sanctuary in Chengdu. It's very famous for the university, the Sichuan University, very famous for pandas, but also has this amazing, just because of the way it is placed geographically, it's called the Province of Abundance, Sichuan Province in China. And Chengdu is a UNESCO City of Gastronomy. The food is very spicy there. They use a lot of hot chilies in their food. And they set about training chefs from Chengdu. So people that have been born in Chengdu and grew up in Chengdu, and they created this amazing suite of menus using local produce and trained people to the highest level of what a chef could be in China. And they now have this global reputation for the Sichuan sort of menu, if you like, all based around local recipes, some of them really old, some of them handed down through generations and generations, and now being developed and reinvented by young people under the age of 25. I mean, how fantastic is that? These recipes that have existed for generations are suddenly cool again. You know, they've been served up as street food, but in a really cool manner. And it's created a whole range of new restaurants that have opened in Chengdu, and schools that will, chef schools, and all sorts of opportunities for that city to really thrive on its reputation as a UNESCO City of Gastronomy. And those kinds of examples are replicated in all of the different creative cities who choose to use the designation in a meaningful way. Now, there are some cities who, you know, collect the trophy, if you like, will get the UNESCO designation, and either because they don't know what to do with it, or maybe they don't need to. Maybe they don't need it as much as some other cities. So I found in my experience of working with many of these cities, there are a good number that really excel and that want to use it for the purpose it was designed, to work with other cities across the world, to create opportunities for young people from that city to have a global vision. It's what we say when we're talking about the master's program in filmmaking in Bradford. We want to develop filmmakers with a global vision that can make a difference in the world. So it's possibly less around artistic vision for filmmaking and more about trying to talk about some of the issues that might affect us, whether that's people that might work for the UN, especially now as we come out of the pandemic. There are many people that talk about the Sustainable Development Goals as being the roadmap for the world out of the pandemic. And I think actually, if we could get enough national governments and cities to believe in that and to progress that, then that could be, it could eventually be a great thing for the globe, really, for the world. Wow, there's so many things that I've been noted down as an inspiring, message for everyone who are thinking about becoming part of this network. And I think the key things that you suggested is really, really important is that a community, I think that working from the community level, looking at the local assets, and then I'm sure the creativity, that trying to link all that assets together in a very creative ways. I think that's the key to the success, and global, exposure to global level will come as a community become very, very unique, very strong in the sense of their own identity. So I think that's really great, a view of the whole perspective on becoming part of UNESCO Creative Cities. And I think the key is that not just only collecting the trophy, as you said. Once you have it, you need to make sure that you use it for the benefit of your own cities as well. Indeed, and let's not, there is also a business element here as well, and not to be, just because it is UNESCO and it's kind of a non-profit, it's a peacekeeping movement actually, but we're actively encouraged to work alongside business. And so again, if there are businesses in Thailand that can help a city or are based in a city, to bring them in as well as part of this amazing network. So if you imagine, for me in Bradford,
there's a counterpart of me in 246 cities around the world. So if you've got a product that you make in Bradford and you want to be able to work with a city in Germany, across Europe, perhaps in China, in Japan, in Thailand, then it's okay. It's totally acceptable to use the UNESCO designation to say, look, hey, we could work together on this, whether it be a tourism strategy, an education strategy. It might just be business. It might be the fact that you manufacture something that we want to manufacture together. So we needn't, I think there is a serious business element as well to this that sometimes is overlooked, because when people think of creative economy, often they think about it being small scale, artist driven. And of course, that's true. But there is nothing wrong with that kind of local community, artist driven, being part of something that is bigger in terms of business. So it should not be underestimated that this is just about, as in the UK, we call it cottage industry. So small scale, but many web industries now run on digital industries, digital companies run on a small number of people, but they have a global reach. So this is about, the world is such a smaller place than it ever was. And this is about really putting culture and creativity at the front of people's minds. And you know what? Let's not forget, it's also really fun. It's really, really fun. Compared to a lot of other sectors, the creative industry, certainly across the UK, Europe, and in the United States, is a growth area. It's a growth sector. People want to engage more. People want to engage more with film and TV, with digital, with online. And so it's also such an exciting time, I think, to be part of this movement, this Creative Cities Network. So we can certainly discuss how I could help or how we could work together in the future. Yeah, that's really, really great. And I think I could absolutely explore more opportunities that we could work with you, helping, many cities here in Thailand, not just only helping the cities, I think to empower the policymakers as well, because very often, as we said, we have to look beyond just collecting the trophy. And I think to implement, once you have the titles, is also very important. And that's the challenging part, because once you have it, you also want to make sure that you pull out everyone, and the benefit for the cities itself. So any last words that you would like to tell us before we end the conversation, in terms of what will be, something that you would tell everyone, any hard, pathway before you can achieve what you wanted on this road? I think, yeah. I mean, UNESCO have just announced a call out a couple of months ago. So new cities that are going to join the network, I think it's the 21st of June. So this call out is upcoming very, very close to us now. But they put a call out every 2 years. So what I would say to any cities that are thinking of applying who have not made it into this round, just start now for the next, when the call out comes in 2 years, and build the plans, have a look at what you already have and celebrate the success of those cities and what the cities mean to that country as well. So I'm constantly working with the UK Commission for UNESCO in London and the other creative cities in the UK, which as a cluster, when we travel internationally, we're very proud to be from the UK. I'm proud to be from Bradford, but then we're all proud of our UNESCO label. It's a global community. It's a global network. And you've got some really, really big hitting cities alongside some smaller cities. And that's the beauty of the network. It's not just capital cities. Small cities like Galway in Ireland, there's only 80,000 people live there, but they're a UNESCO City of Film. They've used the designation to attract investment and funding. And so I think this is a really good time to be part of this conversation. And as we come out of this pandemic, hopefully in the next 2 years, the growth of the creative industries will continue. And so let's of it and have some fun along the way. Have some fun. I think that's the key word, because it's always good to work and then have fun. And as you said, not nowhere else I will have more fun than being in a creative economy. So thank you so much for your time and sharing everything. So hope to see you here in Thailand with all the ideas that we could explore more together.
ทุกท่านครับนั่นเป็นการแลกเปลี่ยนกันเพียงแค่2เมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกจาก 246 เมืองก็มีความน่าสนใจเราได้ติดตามทัศนะที่หลากหลายสิ่งอย่างเป็นเรื่องที่แปลกใหม่หลายสิ่งอย่างก็มีความละไม้คล้ายคลึงกับการดำเนินการซึ่งเป็นกลไกสำคัญเพื่อที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืนและเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในประเทศของเราซึ่งขณะนี้นะครับเรากำลังคุยกันกับเครือข่ายนานาชาติ2พื้นที่นะครับซึ่งพื้นที่แรกก็คือสาธารณรัฐเกาหลีเมื่อสักครู่นี้ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุฑามาศวิสารสิงห์หรืออาจารย์แจนได้มีโอกาสสนทนาผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์สดไปที่เกาหลีนะครับก็ได้มีโอกาสคุยกันกับดร.เอเรียงพาร์คและล่าสุดนี้ก็ได้มิติมุมมองใหม่ๆซึ่งที่แบรดฟอร์ดเนี่ยเป็นเมืองสร้างสรรค์ภาพยนตร์นะครับเป็น Bradford Creative City of Film ซึ่งณตอนนี้มีเวลาอยู่นะครับหลายๆท่านที่ติดตามบรรยากาศการไลฟ์สดก็ดีหรือ Zoom Meeting อยู่ในขณะนี้เรามีเวลาสนทนากันต่อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยหลายคำถามผมจะได้พูดคุยกันต่อกับอาจารย์แจนท่านเนื่องจากว่าท่านเองก็เป็นบุคคลสำคัญขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท Perfect Link Consulting Group จำกัดซึ่งอาจารย์เองก็ได้มีบทบาทในการที่จะแลกเปลี่ยนแล้วก็นำเสนอองค์ความรู้กับต่างชาติอยู่เป็นประจำอาจารย์แจนยังคงอยู่กับจ๊อบนะครับอยู่ค่ะคุณจ๊อบกำลังฟังเพลินๆเลยค่ะเราได้ฟังมุมมองของเมืองต่างๆน่าสนใจผมมีคำถามที่จะคุยกันกับอาจารย์แจนนะครับต่อเนื่องเลยเนื่องจากว่าอยากจะใช้เวลาอันมีค่านี้ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับอาจารย์แจนครับใช่ค่ะแล้วเรารู้สึกเราจะมีคำถามหลายคำถามที่ค้างอยู่ด้วยนะคะจะพยายามตอบให้ทุกท่านนะคะเพราะว่าหลายมุมมองเนี่ยเราก็สามารถมาชวนกันคุยต่อได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาจารย์แจนครับคำถามเนี่ยจะเป็นภาพรวมของทั้ง2เมืองที่มาร่วมแลกเปลี่ยนกับเราซึ่งเป็น UNESCO Creative City Network หรือเครือข่ายนานาชาติแล้วก็บางคำถามที่ผมดูโดยคร่าวแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีคำถามที่มุ่งไปที่แต่ละประเทศผมเชื่อว่าอาจารย์เนี่ยก็จะนำเสนอทัศนะมุมมองตามชื่อของบทเรียนของเราเลยก็คือ Creative City Network The International Perspective ผมขอเริ่มจากคำถามแรกเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่กรุณาร่วมถามคำถามนี้ท่านสนใจที่ Republic of Korea นะครับคำถามนี้ท่านถามมาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับอาจารย์แจนซึ่งคำถามท่านถามว่า What organization is the national focal point in Republic of Korea responsible for driving policies for creative cities in an integrated way ไม่ใช่ใครคนอื่นคนไกลเป็นคำถามจากดร.ชูวิทย์มิตรชอบรองผู้อำนวยการอพท.ท่านคงอยากจะทราบว่าหน่วยงานหลักๆเลยเนี่ยบ้านเราก็มีหลายหน่วยงานทั้งในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอพท.กระทรวงวัฒนธรรมภาคการศึกษามาช่วยกันที่ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยการขับเคลื่อนที่นั่นเนี่ยเขาขับเคลื่อนกันอย่างไรเชิญให้อาจารย์ค่ะเมื่อสักครู่จันอ่านคำถามเราก็เลยรีบไปกระซิบถามมานะคะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยจันว่าเหตุผลที่หน่วยงานที่รับผิดชอบหลักเนี่ยต้องการที่จะอยากจะทราบว่าโครงสร้างในการจัดการเมืองสร้างสรรค์เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรคือเมืองอื่นๆที่ได้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอย่างไรตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เลยโดยลักษณะเนื่องจาก UNESCO Creative Cities เนี่ยเป็นการพัฒนาเมืองเพราะฉะนั้นแล้วเขามี1 ข้อเลยที่ทุกเมืองจะต้องทำก็คือจะต้องทำงานร่วมกับเมืองนั่นหมายถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างถ้าเกิดเป็นเมืองอื่นๆเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเขาเรียกว่า City Halls ก็คือเป็นเหมือนกับ Municipalityของเราเนี่ยค่ะก็คืออย่างเทศบาลของเรานะคะอย่างภูเก็ตเองเนี่ยเริ่มต้นก็คือจะต้องมีหน่วยงานนี้เป็นภาคบังคับเลยที่ต้องจูงมือกันไปในห้องเราวันนี้มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นอบจ.ยกตัวอย่างนะคะหน่วยงานเหล่านี้ก็เหมือนกันเลยค่ะเพียงแต่ว่าที่สำคัญก็คือทุกๆเมืองเนี่ยจะต้องแต่งตั้งที่เขาเรียกว่า focal pointอย่างเกาหลีหรือแม้แต่กระทั่งที่แบรดฟอร์ดอย่าง professor David Wilson เนี่ยค่ะก็คือเป็น director ของ UNESCO Creative City ซึ่งก็คือ focal point นั่นหมายถึง focal point เนี่ยหลายเมืองเนี่ย
อาจจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิก็ได้อาจจะกลายเป็นภาคเอกชนก็ได้นะคะอย่างคราวที่แล้วที่เรามีโอกาสได้จัดฟอรัมแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเราได้คุยกับเมืองหนึ่งที่เม็กซิโกใช่ไหมคะอย่างเม็กซิโกเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในกลุ่ม Association ที่เขาเป็นกลุ่ม Artist เขาก็กลายเป็นกลุ่มที่เป็น Focal Point ของ UNESCO City เพราะฉะนั้นจันว่า2 ส่วนที่สำคัญเลยในการบริหารจัดการโครงสร้างเนี่ยประเทศไทยเนี่ยโชคดีค่ะที่มีอพทเนี่ยมาเป็นคนขับเคลื่อนหลักในปัจจุบันซึ่งก็ทำงานกับหน่วยงานที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหลักแล้วก็ชวนชุมชนแล้วต่อไปเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นโฟกัสพอยต์เองก็ได้นะคะเพราะว่าโฟกัสพอยต์เนี่ยอาจจะไปอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแต่ที่ Professor David Wilson พูดเอาไว้ชัดเจนเลยค่ะคุณจ๊อบอันนี้คือสิ่งที่หนักใจที่สุดยูเนสโกไม่ได้ให้งบประมาณอะไรนะคะเมืองจะต้องจัดการเพราะอย่างสมมติแจนเนี่ยสมมติแจนยกมืออาจจะต้องการแจนสมัครเป็นโฟกัสพอยต์ได้ค่ะก็ต้องมีการทำงานที่หนักหนาสาหัสอยู่เลยเพราะว่า246เมืองคงอยากคุยกับแจนในฐานะที่เราเป็นโฟกัสพอยต์อันเนี้ยเราได้คนที่จะเป็นโฟกัสพอยต์ได้ก็คงต้องทำงานในลักษณะที่เป็น international พอสมควรเพราะฉะนั้นอย่าง professor David Wilson เนี่ยก็เลยกลายเป็นเหมือนเขาเรียกตัวเองนะคะว่า international ambassador ของ UNESCO Cities แต่ว่าโครงสร้างเหล่านี้คงไม่มีสูตรสำเร็จแต่ที่แน่ๆเลยคือต้องมี1คือต้องมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วที่เกาหลีก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหลักนะคะแล้วก็มีโฟกัสพอยต์ของแต่ละเมืองภูเก็ตของเราเนี่ยก็เหมือนกันเลยค่ะคือเทศบาลนครเมืองเทศบาลเมืองภูเก็ตใช่ไหมคะเป็นหลักแล้วก็มีโฟกัสพอยต์เนี่ยก็คือคุณขวัญซึ่งแจนก็ต้องประสานงานกับคุณขวัญตลอดเวลาต้องการจะประสานกับเครือข่ายทั้งหลายเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักๆเลยที่อาจจะทำให้เรื่องของโครงสร้างการจัดการเนี่ยคงต้องมาคิดกันเลยละค่ะว่าจะไปอยู่ในองค์กรหรือจะมีใครที่เป็นคนต้องเป็นambassador นะคะคุณจ๊อบรับอาสาไหมเนี่ยคุณจ๊อบเป็นได้เลยนะคะเนี่ยจากพูดคุยเนี่ยขอบคุณครับ ซึ่งณตอนนี้มีท่านนายแพทย์ชาตรีเจริญสิริซึ่งจริงๆก็มีหลายๆท่านนะครับที่ขันอาสาที่จะมาร่วมนำเสนอความเป็นน่านแต่ด้วยฉันทามติณตอนนี้แล้วก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับท่านนายแพทย์ชาตรีเจริญสิริทำหน้าที่นี้อยู่อันที่จริงทุกคนมีบทบาทหน้าที่ที่มีมากมายหลากหลายช่วยกันขับเคลื่อนแต่เชื่อว่าองค์กรที่จะนำพาเราไปแล้วก็ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานหลักหรือ focal point ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญที่จะทำให้เกิดกระบวนการสื่อสาร to communicate ให้ทั่วโลกได้รับทราบว่าในเมืองนั้นๆมีดีอะไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็ชัดเจนฮะใช่ค่ะจันว่าอย่าง professor David เนี่ยทำงานเรื่องกลายเป็น ambassador เนี่ยแทบจะเรียกว่าเต็มเวลาทั้งที่เธอก็เป็น professor อยู่ในมหาวิทยาลัยแต่ด้วยความเชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับฟิล์มด้วยเหมือนกันเนี่ยก็เลยทำให้มีโอกาสได้ทำงานในส่วนที่เป็นความชัดเจนของเมืองก็คือเป็น UNESCO City ที่อยู่ในฟิล์ม category ด้วยนะคะเมื่อกี้มีหลายเรื่องมากนะคะคุณจ๊อบที่ทำให้เราได้ฉุกคิดเกี่ยวกับในลักษณะของการเป็น Thailand Creative City Network ของเรากันเองด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างเกาหลีกับทาง UK ที่แชร์มาเนี่ยเจนว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องคิดเพิ่มเติมก็คือประเด็นของการออกไปนอกเหนือจากแค่issue ทางด้านการท่องเที่ยวแต่ให้เป็น issue เพราะอย่างของ Professor David เนี่ยเธอก็ยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะคะว่าทำงานกับกลุ่มที่เป็นกลุ่ม refugee กลุ่มที่เป็นเรื่องของเยาวชนในโรงเรียนนะคะเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนเรียนรู้แล้วก็ตอนสุดท้ายที่เธอบอกเอาไว้ก็คือว่าบางทีเนี่ยเราแม้แต่กระทั่งมีเรื่องของ local community เล็กๆก็จริงที่เป็นงาน art and craft ที่เป็น artist เล็กๆอย่าลืมว่าการเป็น creative network ซึ่งมีอีก246 destination หรือเพื่อนบ้านเพื่อนที่จะมาช่วยกับเราเนี่ยเราสามารถให้เห็นเป็นเชิงการตลาดหรือ commercial ได้เลยนะคะเพราะว่านั่นหมายถึงการผลิตจากสเกลเล็กเนี่ยเราก็สามารถคิดในมิติของ scalability ค่ะคือสเกลใหญ่ขึ้นก็ได้เพราะการเชื่อมยูนิตเล็กๆในหลายๆเมืองทั่วโลกเนี่ยมันหมายถึงโอกาสทางเศรษฐกิจของเมืองที่ต้องการจะเข้าไปอยู่ในเครือข่ายเลยทีเดียวนะคะคุณจ๊อบขอบคุณนะครับขอบคุณคำถามจากดร.ชูวิทย์มิตรชอบรองผู้อำนวยการอพท.
Thank you so much Dr. Chuwit Mitchell Deputy Director General of DASTA มีคำถามหนึ่งครับอาจารย์แจนอันนี้เป็นภาพรวมเราไปเรียนรู้วันนี้2เมืองหลักเลยเนี่ยนะฮะจากแบรดฟอร์ดแล้วก็สาธารณรัฐเกาหลีก็มีหลายเคสหลายเมืองซึ่งคำถามก็ถามว่ารัฐบาลหรือเมืองของเขาเนี่ยมีวิธีการจัดการอย่างไรในการที่จะสร้างความเข้าใจอันนี้สำคัญมากเมื่อวานนี้ถ้าเราได้มีโอกาสฟังการบรรยายโดยท่านดุริยาอมตะวิวัฒน์ท่านก็บอกว่าการที่เรารู้จักตัวตนว่าเราเป็นใครภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนแล้วนำเสนอให้คนในชุมชนหรือเมืองนั้นก่อนและจากนั้นกระบวนการและกลไกที่จะนำเสนอไปยังประเทศหรือเมืองต่างๆที่เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์เน็ตเวิร์กทั้ง246เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะจะเกิดการแลกเปลี่ยนกันซึ่งคำถามนี้ถามมองไปว่าความเข้าใจและความร่วมมือในการที่จะจัดทำโครงการเนี้ยให้เห็นได้ชัดว่าโครงการนั้นๆกิจกรรมนั้นๆมีศักยภาพพอที่จะเกิดประโยชน์ขึ้นกับเมืองสร้างสรรค์เนี่ยเขามีกระบวนการอย่างไรในต่างชาติมันอาจจะเหมือนหรือต่างกับประเทศไทยไหมฮะอาจารย์เมื่อสักครู่ดร.เอรังให้ยกตัวอย่างเอาไว้อย่างน่าสนใจในเมืองหนึ่งที่เกาหลีเมื่อสักครู่ที่ดร.เอรังยกตัวอย่างซึ่งจันชอบมากแล้วอยากทำเลยนะคะก็คือเมืองที่เป็น literature ก็คือเรื่องของวรรณกรรมแล้วก็ท่านให้ข้อเสนอแนะที่น่าสนใจก็คือว่าการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในเมืองเนี่ยบางครั้งเรานึกถึงสเกลคือทั้งเมืองบางทีการขับเคลื่อนโดยรูปแบบนั้นเนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนแต่ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเรามีโครงการที่น่าสนใจให้นึกถึงตัวโครงการแล้วให้นึกเหมือนนักการตลาดเลยเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกยกตัวอย่างดร.เอียรังยกตัวอย่างเรื่องของการทำเรื่องlibrary นะคะเธอก็บอกว่าใน literature ซึ่งเป็นวรรณกรรมเนี่ยเขาก็ทำเป็นเหมือน library open space ขึ้นมาเล็กๆกันนะคะซึ่งในกรณีแบบนั้นเนี่ยก็สามารถไปเริ่มต้นโครงการใดก็แล้วแต่เนี่ยไม่ควรที่จะทำเป็นหวานรวมแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดสำหรับเพราะนี่คือ creativity ด้วยนะคะอย่าลืมคำว่า creative ของเราเพราะเมื่อไหร่ก็ตามพอมีเรื่อง creativity เนี่ยกลุ่มที่จะมาขับเคลื่อนหรือสนใจเนี่ยต้องมีเวทีให้เขาสามารถมีความคิดสร้างสรรค์แม้แต่กระทั่งเรื่องวรรณกรรมเนี่ยก็ยังสามารถไปรวมกลุ่มเล็กๆก็ได้อย่าไปคิดถึงแค่ทั้งเมืองทั้งหมดเพราะการเกิดเป็นโหนดเล็กๆที่เกิดขึ้นในเมืองเนี่ยเราก็มี initiative หรือโครงการที่มาเสริมพลังกันรวมกันทั้งเมืองเนี่ยจันว่าอันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถจะไปทำ1โครงการใหญ่ทั้งเมืองได้ก็หากลุ่มย่อยที่อยู่ในเมืองนี่แหละค่ะหรือแม้แต่อย่างน่านเนี่ยนะคะจันเชื่อว่ามีกลุ่มจักสานหรืออาจจะมีกลุ่มpainting หรืออาจจะมีกลุ่มย่อยแล้วในกลุ่มนั้นเนี่ยยังแถมจะมีกลุ่มที่เป็นเยาวชนนะคะอย่างเช่นมีเยาวชนของอปทเนี่ยผลิตหรือพัฒนาเยาวชนเอาไว้เยอะเลยก็อาจจะเป็น initiative หรือโครงการย่อยๆที่เสริมกันจนกระทั่งรวมกันเป็นภาพใหญ่จันว่าอันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างการขับเคลื่อนในภาพรวมแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมซึ่งดร.จันชอบโครงการเรื่องของ literature มากๆเรื่องของ library เมื่อกี้ที่ท่านยกตัวอย่างให้ฟังกันนะคะโหนดเล็กๆที่รวมตัวกันเป็นหน่วยใหญ่ซึ่งเป็นเมืองที่มีความโดดเด่นตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่งที่นั่นเองก็มีหลาย creativity ที่เกิดขึ้นที่สอดรับกับแนวทางของ Creative City ก็คงจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนในวาระต่อไปอีกคำถามหนึ่งฮะอาจารย์คำถามเนี่ยจะถามเกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากทางบ้านที่กำลังติดตามเราอยู่ณตอนนี้หลายท่านก็กังวลเหมือนกันว่าผลที่จะเกิดขึ้นแน่นอนมีทั้งผลในด้านสร้างสรรค์ผลในทางบวกหรือผลที่อาจจะเป็นผลกระทบหรือผลเสียที่เกิดขึ้นคำถามนี้ถามนะครับว่า Are there any negative impacts that the community is facing after becoming a creative city อาจารย์มีมุมมองอย่างไรตอนนี้อันนี้จะแอบอ่านไปด้วยนะคะเป็นคำถามของคุณวลัยพรด้วยนะคะมีแน่นอนค่ะมีแน่นอนจันว่าแต่เวลาบริหารจัดการเนี่ยเมื่อกี้จันรีเฟอร์กลับไปที่ตัวอย่างของดร.เอียรังนะคะในเมืองจินจูซึ่งท่านก็บอกว่าก่อนเป็น slow city จันก็เห็นภาพของน่านเลยนะคะว่า slow city ไม่ได้มีแบบ mass tourism ขนาดนั้นแต่ในเมื่อหลังจากที่เริ่มเป็นที่รู้จักพ
ราะอย่าลืมนะคะว่ายูเนสโกการเป็นเครือข่ายเนี่ยหากเราทำแล้วก็วางแผนประชาสัมพันธ์แล้วก็ใช้ประโยชน์ตรงการเป็นได้ไททอลเนี่ยมันจะมีโอกาสสูงมากที่เราจะทำให้พื้นที่หรือว่าจังหวัดของเราหรือพื้นที่ของเราเนี่ยนะคะเป็นที่รู้จักมากขึ้นเพราะฉะนั้น negative impact เมื่อสักครู่นี้ดร.เอรานก็พูดถึงว่าเห็นคิวยาวเลยค่ะแค่อาหารจานนั้นเนี่ยทุกคนต้องการมาเยี่ยมชมจินจูขึ้นมาเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยท่านก็บอกว่าที่ดินก็แพงขึ้นพอมีเรื่อง mass tourism เข้าไปในเมืองเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ของ creative cities อย่างเดียวนะคะจันว่าการเติบโตของเมืองเนี่ยมันจะมี negative impact แน่ๆแต่ถ้าบริหารจัดการดีให้แน่ใจว่าเกิดการกระจายรายได้การมีส่วนร่วมจันว่าสิ่งนี้เราป้องกันได้แต่จะถามว่าสามารถกำจัดnegative impact โดยสิ้นเชิงเลยไหมเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้แต่อย่างน้อยสิ่งที่เราวางแผนเมืองเนี่ยก็คือต้องลดผลกระทบทางลบเนี่ยให้น้อยที่สุดคิดไว้ให้ครอบแล้ววิธีการลดให้น้อยที่สุดเลยก็คือพยายามดึงผลทางบวกเนี่ยให้มากที่สุดอย่างการกระจายรายได้การนำ local artist เศรษฐกิจชุมชนเข้ามามีส่วนแล้วก็ให้ถึงมือเขาได้อย่างกว้างขวางที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งในการที่จะลดผลกระทบได้เพราะฉะนั้นนี้ดีเลยค่ะเป็นคำถามที่เหมือนเตรียมตัวและเตรียมใจเอาไว้ก่อนเพื่อเตรียมพร้อมนะคะค่ะคุณจ๊อบค่ะขออนุญาตโค้ดคำพูดหยิบยกของท่านสุรพลเทียนสูตรนะครับนายกเทศมนตรีเมืองน่าน Mayor of Nan Municipality ท่านบอกว่าใจที่เปิดกว้างมือที่ยื่นเข้าหากันเหล่านี้จะเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่จะทำให้เราลดผลกระทบทางลบเพื่อจะสร้างสิ่งที่เป็นบวกหรือ positive ให้เกิดขึ้นเพื่อที่จะสร้างกระบวนการหรือกลไกในการขับเคลื่อนเมืองให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีนัยสำคัญซึ่งก็ตรงกับคำตอบของทั้ง focal point จากต่างชาติและอาจารย์ด้วยนะครับไปต่ออีกคำถามหนึ่งนะฮะอาจารย์แจมคำถามนี้ท่านก็มีความเป็นห่วงและกังวลเนื่องจากว่าถ้าเรามองดูองค์คาพยพของการขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์ไม่ได้มีเพียงแค่อปท.องค์กรภาครัฐอปท.แน่ๆหลายภาคส่วนต้องร่วมกันขับเคลื่อนในอันที่ทุกคนต้องการจะให้เมืองนั้นเป็นที่รู้จักแต่ขั้นตอนกระบวนการและกลไกจะดำเนินไปอย่างไรทุกคนต้องมีฉันทามติร่วมกันคำถามจากท่านนี้ท่านถามนะครับว่า I am art producer and working in development city by art which is very difficult for us as a personal group so I would like you to give an example for case where people or people in art urban development area by themselves before the government come in and experience its success and how do they do it อันนี้น่าท้าทายคำถามนี้คือก่อนที่หน่วยงานหลักๆจะเข้ามาเนี่ยเขาน่าจะอยู่ในมุมมองขององค์กรที่ไม่ใช่องค์กรของภาครัฐจะไปต่ออย่างไรตรงนี้มีทัศนะอย่างไรฮะอาจารย์โอ้ยอันนี้จันเชื่อว่าทุกเมืองที่ส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยต้องให้ความสำคัญกับ artist แล้วนี่ก็คือ art producer นะก็คือเป็นได้2ส่วนเลยเขาอาจจะเป็น artist ด้วยหรือแม้แต่กระทั่งทำในมุมของเชิงการตลาดด้วยก็คือเป็น art producer ด้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้ค่ะจันเชื่อว่ารอให้รัฐเข้ามาให้ความสำคัญเนี่ยคงยังไม่ต้องรอเพราะว่าตอนนี้ทั้งโลกเลยเนี่ยพยายามนำชูเรื่อง culture ก็คือวัฒนธรรมนั่นรวมถึงงานอาร์ตงานศิลปะแล้วทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมก็คือพาร์ทของ culture อยู่แล้วนะคะทีนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าดีใจได้ระดับหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมนำเศรษฐกิจนั่นหมายถึงเรานำวัฒนธรรมตัวนี้แหละมาเป็นเสาหลักสำคัญในการที่จะพัฒนาเมืองแล้วก็นำเป็นเรื่องสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนให้ได้เพราะฉะนั้นอาร์ติสต์ทั่วโลกเลยค่ะต้องพยายามสร้าง identity ที่เกี่ยวข้องกับเมืองนั้นๆเกี่ยวข้องกับคือพูดง่ายๆ unique identity ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วก็มีความชัดเจนโดดเด่นที่เกี่ยวข้องกับเมืองให้มากเข้าไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวสิ่งที่น่าสนใจก็คือการสร้างเน็ตเวิร์กเล็กอย่าทำคนเดียวเริ่มต้นด้วยการสร้างเน็ตเวิร์กเล็กๆก่อนแล้วเดี๋ยวภาครัฐจะเริ่มให้ความสนใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เรามีเรื่องของscale เมื่อกี้นะคะต่างที่ดร.เอหลังพูดจันก็ refer กลับไปที่ผู้ทรงคุณวุฒิแชร์ให้ฟังในมุมต่างประเทศเนี่ยอีกเลยค่ะกลับไปที่มุมเดิมนี่ก็เสมือนเป็นโหนดเล็กโหนดหนึ่งถ้ารัฐยังไม่มาสนใจเนี่ยเราเป็น art producer เรารวมตัวเป็น art producer network กันก่อนค่ะแล้วทำให้แข็งแรงแล้วเดี๋ยวรัฐเขาจะให้ความสนใจตามมาอีกทีหนึ่งจันว่าอันนี้เป็นกลวิธีที่ดีที่สุดค่ะหนึ่งในตัวชี้วัดที่สำคัญใน 17 เป้าประสงค์ของ Sustainable Development Goal หรือ SDG ของ UN ก็คือส่งเสริมความเสมอภาคทุกๆคนมีความสำคัญทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงพลังที่มาจากความรู้สึกนึกคิดและความปรารถนาดีที่จะร่วมกันรังสรรค์ให้เมืองนั้นได้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำพาเมืองไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนศิลปินอย่างที่ท่านกล่าวไว้เมื่อสักครู่หรือแม้แต่ผู้ที่ทำงานด้านแวดวงศิลปะหรือใครก็ตามทีก็มีส่วนในการขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์นะครับอาจารย์แจนแล้วทุกท่านที่กำลังติดตามอยู่ผมขอไปคำถามต่อไปอยากจะอ่านคำถามจากผู้ชมทางบ้านให้ครบครับเนื่องจากเป็นคำถามที่สำคัญเพราะท่านก็กรุณาฟังเราตั้งแต่แรกตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกามาแล้วอยากจะใช้เวลาตรงนี้อาจารย์ยังไม่ไปไหนยังอยู่กับจ๊อบนะครับยังไม่หนีค่ะยังไม่หนีช่วยอ่านด้วยเนี่ยค่ะจันอยู่ในห้องคำถามเลยเนี่ยค่ะครับไปต่อครับอาจารย์คำถามนี้สนใจที่เกาหลีใต้เป็นพิเศษนะครับท่านคงดูในช่วงแรกของการคุยกันกับดร.เอรังพาร์คนะครับอาจารย์จะสะท้อนมุมมองของดร.เอรังพาร์คจาก Republic of Korea ได้เป็นอย่างดีเรื่องของความร่วมมือไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะไปสร้างกระบวนการรับรู้ให้เขาเข้าใจและมีผลตอบรับกลับมาเพื่อจะร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการขับเคลื่อนคำถามนี้ถามครับว่า How can we get a full participation and collaboration to advance our city into a creative city? In Korea case, did you use an incentive or any tools? โอ้โหคำถามนี้จันขอใช้หลักการในมุมกว้างๆแล้วกันนะคะจันเชื่อว่าคือจันไม่ได้มีข้อมูลว่าเขาจะใช้ incentive แต่ข้อมูลที่ดร.เอียรังพูดถึงเกี่ยวกับเกาหลีเนี่ยจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เมืองมีเป้าหมายร่วมนั่นแหละคือ incentive ที่เป็นหนึ่งอย่างและในเชิงนโยบายเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยหากเมืองถูกขับเคลื่อนไปในรูปแบบใดเนี่ยincentive หนึ่งของคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่เหมือนสปอตไลท์ฉายลงไปในจุดนั้นๆทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นของเกาหลีอย่างปูซานซึ่งแน่นอนเนี่ยเป็นเมืองฟิล์มอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถ develop จนกระทั่งกลายเป็นเมืองที่ทุกคนรู้ไปทั่วโลกเลยว่านั่นคือปูซาน International Film Festival เนี่ยคือทุกคนต้องไปทุกคนต้องอยากไปหาของดีที่สุดในเฟสติวัลนั้นๆซึ่งจันว่าการสร้างการมีส่วนร่วมที่สามารถจะขับเคลื่อนหรือ advance เมืองไปได้ในการเป็น creative city เนี่ยก็คือการพยายามที่จะสร้าง spotlight ให้ลงและ incentive มันจะกระจายออกไปเพราะว่าเศรษฐกิจก็จะมาเครื่องมือทั้งหลายก็จะมาเพราะฉะนั้นแต่ว่าเชิงนโยบายนี่แหละก็คือตัวหนึ่งที่เป็น incentive สำคัญละค่ะน่าสนใจครับขอบคุณนะครับไปต่อให้ครบเลยอาจารย์แจนครับ คำถามนี้เนี่ยท่านมุ่งไปที่เกาหลีใต้นะครับประเทศเกาหลีก็มีความน่าสนใจเมื่อกี้นี้ดร.เอเรียงพาร์คหยิบยกเอาเมืองหนึ่งซึ่งก็พาเราไปเที่ยวหลายจุดน่าสนใจก็คือจองจู Who is the first stakeholder to initiate or start creative city in Jeonju, Republic of Korea ใครมาชวนคิดชวนกันดำเนินกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่จองจูอันนี้จันอาจจะตอบไม่ได้ค่ะแต่ว่าคาดว่าคงจะต้องเป็นภาครัฐซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนหลักอยู่แล้วนะคะครับขอบคุณครับจริงๆก็มีหลายสิ่งอย่างที่มีบริบททางประเทศเกาหลีที่คล้ายบ้านเราอย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนหรือแม้แต่เมืองที่มีเอกลักษณ์วัฒนธรรมอย่างเช่นณตอนนี้อยู่ที่น่านก็จะคุยน่านเยอะหน่อยนะฮะก็จะมีความสงบเงียบนะครับแล้วก็มีหลายสิ่งอย่างที่คล้ายคลึงกับ Creative City ที่ประเทศอื่นด้วยนะฮะอาจารย์จันว่าคำถามนี้น่าสนใจกับคุณจ๊อบคำถามของคุณปีเตอร์แพน309นะคะเขาอยากจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่จันสนใจโดยส่วนตัวด้วยเราคิดว่ามันมีความสำคัญมากๆก็คือ
ถามว่าทำไมถึงให้ความสำคัญกับพื้นที่สาธารณะกับเรื่องการศึกษามากเพราะว่าทั้งสองสปีกเกอร์แขกของเราจากเน็ตเวิร์กของเราเนี่ยพูดเรื่องนี้ทั้งคู่เลยเพราะว่าก็ให้ความสำคัญเรื่องพื้นที่เปิดสาธารณะแล้วก็เป็นเรื่องของการศึกษาเพราะว่าเมืองเนี่ยเปิดพื้นที่สาธารณะให้ผู้คนเนี่ยได้มาพูดคุยเรื่องเมืองตัวอย่างของทั้งสองเมืองเลยจะเห็นนะคะอย่างของUK เนี่ยแบรดฟอร์ดเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่สาธารณะที่เปิดให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันเราถ้าหากว่าเราเรียกมันว่า creative space ก็ได้นะคะของเมืองเนี่ยจันว่าอันนี้คือกลไกหนึ่งที่เมื่อเราได้ร่วมกับเครือข่ายนี้แล้วเนี่ยเราอาจจำเป็นที่จะต้องเปิดพื้นที่ที่เรียกว่า creative space เนี่ยมากขึ้นในเมืองของเราเพราะว่าเราได้อย่างสมมติจันไปสุโขทัยเนี่ยตอนนี้โครงการที่สุโขทัยเยอะเลยที่เป็นพื้นที่สาธารณะที่ทำให้เราเห็นได้ทันทีเขาเรียกว่าแบบ tangible เลยนะเป็น tangible asset เลยว่าเมืองนี้เป็น creative cities คือต้องอย่าซ่อนไว้นะคะแล้วพื้นที่สาธารณะถ้าบริหารดีๆเนี่ยเวลาเราพูดถึงพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันหมายถึงสวนสาธารณะทางเดินถนนป้ายรอรถเมล์ป้ายจอดรถสาธารณะก็ได้นะคะถ้าเราไม่มีรถเมล์บริเวณที่เป็นส่วนต่างๆของเมืองเนี่ยลองไปดูค่ะอะไรที่เป็น public space เนี่ยมันคือ creativity ที่เราแสดงออกความคิดสร้างสรรค์ของเราของเมืองได้หมดเลยนะคะถ้าเกิดเราไปชวนกันจูงมือเดินทั้งเมืองแล้วก็ชี้ดูกับองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะคะว่านี่แหละนี่คือสวนสาธารณะของเรานะถ้าเราจะเป็นพื้นที่สร้างสรรค์เป็นเมืองสร้างสรรค์แล้วเราจะมาพัฒนาให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ของคนในเมืองที่จะมาปล่อยความคิดสร้างสรรค์กันได้อย่างไรบ้างอันนี้จันว่าน่าสนใจอันนี้คือส่วนตัวก็อยากจะทำเรื่องพวกนี้ให้มากขึ้นในแต่ละเมืองนะคะครับอาจารย์ในช่วงท้ายนี้เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายคนสนใจคำถามนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน Creative City ก่อนเกิด Pandemic หรือการระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัส 2019 หรือโควิด -19 และนับจากนี้ Creative City หลังโควิด -19 เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรอันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายในมุมมองของอาจารย์คิดว่านานาชาติก็ดีหรือแม้แต่ในประเทศไทยก็ดีแนวทางนับจากนี้ไปเนี่ยนะครับ Creative City หลังโลกของโควิดเนี่ยมันควรจะมีทิศทางอย่างไรอย่างเช่นการเดินทางไปมาหาสู่การแลกเปลี่ยนเราไม่ทราบได้ว่าจะมีแพนเดมิกใหญ่อีกครั้งเมื่อไหร่อย่างไรเพราะฉะนั้นการเตรียมการในพื้นที่การท่องเที่ยวโดยเฉพาะหากเมืองใดได้รับการประกาศรับรองให้เป็น Creative City Network หรือ UCCN จะต้องมีแผนและจะต้องเตรียมการไว้เหล่านี้ควรที่จะมองไปข้างหน้าอย่างไรเพราะ Creative City เป็นเรื่องของนานาชาติครับอาจารย์อันนี้คงเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับเป็นหลักก่อนนะคะแล้วอาจารย์เชื่อว่าทุกคนที่กำลังเตรียมเปิดเมืองหลังสถานการณ์เนี่ยคาดว่าเรามีเวลาในการทำกันบ้านกันมาประมาณปีเศษหลายคนที่กำลังพยายามจะแบบตื่นขึ้นมาว่าแล้วหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าถ้าเราใช้โอกาสในการเป็นเมืองเครือข่ายกับเมืองอื่นๆที่เป็น Creative Cities เนี่ยเราสามารถเปิดวงอาจารย์เชื่อว่าในการระดมความคิดเห็นอะไรแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการที่เราเรียกว่าหา creative solution ให้กับเมืองได้นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คงเหมือนกันอย่างที่ดร.เอรังแล้วก็ professor David บอกแล้วนะคะว่าเราต้องกลับมาดูในสิ่งที่เรามีแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นน่ะกลับมาตอบโจทย์ในการนำไปสู่การจัดการอย่างยั่งยืนไม่ต่างจากก่อนโควิดเลยค่ะอาจารย์เชื่อว่าไม่ว่าจะเมืองจะเป็นอย่างไรเนี่ยหลังจากนี้สิ่งที่ทำให้โฟกัสของเราเนี่ยชัดเจนมากขึ้นก็คือยิ่งเป็นเรื่องของการมุ่งมั่นที่จะทำเรื่องการจัดการอย่างยั่งยืนเราก็นำเรื่องของวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมเราก็ที่สำคัญคือเศรษฐกิจทั้ง3ส่วนนี้มาคิดในมุมมองที่ทำให้เกิดการรื้อฟื้นสร้างเขาเรียกว่านะมันต้องฟื้นแล้วก็มันต้องสร้างไปเวลาเดียวกันนะคะก็คือ regenerative tourism เนี่ยคงต้องกลับมามีบทบาทมากขึ้นค่ะวันนี้เราคุยกันเยอะเลยนะคะคุณจ๊อบจันก็พยายามเชื่อมกลับไปที่แขกของเราให้ได้มากที่สุดนะคะว่าสิ่งที่ท่านพูดไว้แล้วก็จะมาช่วยในการตอบคำถามเพื่อจะ reflect เป็นตัวอย่างในแต่ละคำถามเนี่ยก็น่าจะได้มุมมองที่ค่อนข้างจะครบถ้วนไหมคะครบถ้วนแน่นอนครับนี่เป็นเพียงแค่2เมืองเท่านั้นยังน่าสนใจขณะนี้อีก244เมืองที่เหลือจะเป็นอย่างไรช่างน่าสนใจซะเหลือเกินสุดท้ายสุดแล้วครับอาจารย์ครับซึ่งแน่นอนในปี 2021 นี้
จะมีเพียง2เมืองเท่านั้นที่จะได้ไปต่อในการส่งใบสมัครไปที่องค์การยูเนสโกนั่นหมายความว่าก็มีเมืองที่ไม่ได้ไปต่อหรือเมืองอื่นๆที่ติดตามเรามาตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่มีความสนใจในอันที่จะดูตัวเองว่าเราคือใครยกระดับกลไกความร่วมมือต่างๆให้เกิดขึ้นให้เป็นเมืองที่อยู่แล้วมีความสุขด้วยแนวทางของยูเนสโกก็ดีแนวทางของแผนต่างๆที่มีอยู่บนโลกใบนี้ก็ตามทีอาจารย์อยากจะฝากอะไรส่งท้ายโดยเฉพาะทุกท่านที่กำลังติดตาม Zoom Meeting และ Facebook Live อยู่ในขณะนี้เชิญครับขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสแจนมาพูดแทนสปีกเกอร์ของเราด้วยนะคะสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยแจนว่าเราต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาเมืองก่อนเรื่องใดๆทั้งหมดเลยค่ะความเป็นดีอยู่ดีของคนในเมืองนั่นหมายถึงคุณภาพชีวิตของเมืองที่อยู่ได้น่าอยู่แล้วก็ใช้วัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์แม้ว่าเรายังไม่ได้เป็น designated UNESCO Creative Cities เนี่ยทุกเมืองสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาเมืองได้ทุกเมืองสามารถหา collective identity ให้เจอนะคะคำว่า collective identity เนี่ยเราคุยกันได้อีกยาวเลยหาให้เจอค่ะ collective ไม่ได้หมายถึงแยกกันนะคะทุกคนยังอยู่แยกได้แต่พอรวมกันแล้วเสียงมันดังเสียงมันชัดว่านี่คือเมืองของฉันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นจันว่าไม่ว่าจะเป็นอบจ.ท่านใดไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือท่านใดๆที่ฟังอยู่เนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเมืองยั่งยืนได้โดยคิดให้ครบลูปทั้งหมดแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์กับวัฒนธรรมที่เรามีของเมืองนี้แหละค่ะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญขอบคุณค่ะคุณจ๊อบขอบคุณอาจารย์แจนเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุฑามาศวิสารสิงห์ประธานกรรมการบริษัท Perfect Link Consulting Group จำกัดมีโอกาสจะได้สนทนากับอาจารย์อีกครั้งครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะนั่นเป็นบทสนทนากันตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะครับในเวทีช่วงเช้าของวันที่2นี้ Thailand Creative City Network 2021 สดจากสำนักงานพื้นที่พิเศษ6อพทจังหวัดน่านซึ่งเชื่อว่ามีอีกหลายพื้นที่มีอีกหลายเมืองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลากหลายหน่วยงานนะครับมาร่วมติดตามบรรยากาศของการแลกเปลี่ยนการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่หรือแม้แต่สถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวที่บางอย่างไม่เหมือนเดิมแล้วก็ตามทีก็ไม่อาจเป็นอุปสรรคที่จะทำให้เราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่ละเมืองแต่ละพื้นที่ต้องขอบคุณเทคโนโลยีด้วยนะครับที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันยังคงจะอยากย้ำถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่ๆครับมีแต่ได้อย่างที่เมื่อวานนี้นะครับผู้ทรงคุณวุฒิก็ได้คุยกันตลอดช่วงของการเสวนาเอกลักษณ์ของเมืองจะยังคงอยู่ทุกท่านมีความภาคภูมิใจในอันที่จะส่งเสริมและพัฒนาสิ่งเหล่านั้นให้คงอยู่กับแต่ละเมืองซึ่งแน่นอนย่อมไม่เหมือนกันย่อมมีความสวยงามที่แตกต่างกันเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะ1 ใน 3เสาหลักของความยั่งยืนบนโลกใบนี้มีเรื่องเศรษฐกิจเป็นหนึ่งในนั้นนักท่องเที่ยวที่เราต้องการให้เกิดนักท่องเที่ยวคุณภาพการพัฒนาที่ยั่งยืนในทุกมิติหรือแม้แต่การที่จะส่งเสริมให้เยาวชนเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ฝากร้านหน่อยเด็กๆที่น่านตอนนี้อพท6มีการทำสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วนะครับใครอยากจะใกล้ชิดเมืองน่านได้มากขึ้นน้องภูมินก็มีนะครับแล้วก็หลายๆภาคส่วนก็มาร่วมด้วยช่วยกันเหล่านี้เป็นต้นและที่สำคัญการเกิดความร่วมมือทั้งในและต่างประเทศเหล่านี้คือสิ่งดีงามที่จะทำให้เกิดเป็นผลพลอยได้เป็นประโยชน์ในด้านที่ดีของการได้เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายนานาชาติผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ Creative City Network The International Perspective 2021 ตอนนี้มอบหน้าที่ไปต่อที่พิธีกรที่กรุงเทพมหานครขอบคุณครับขอบคุณคุณจ๊อบด้วยนะคะจบกันไปแล้วค่ะกับการประชุมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาคีเครือข่ายนานาชาตินะคะเป็นยังไงกันบ้างคะได้มุมมองที่หลากหลายแล้วก็เพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญจากสาธารณรัฐเกาหลีแล้วก็สหราชอาณาจักรกันไปแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะทุกท่านสามารถเข้าลิงก์ของวันที่22ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์กันได้กับนิทรรศการนะคะที่ www.dasta-tccn.com นะคะ Ladies and gentlemen, how was the meeting? It was so thrilled, wasn't it?
There were so many interesting perspectives from South Korea and United Kingdom speakers. And now I think it's a break time. And please use the link of 22nd date to access the system. And please don't forget to visit the website exhibition via www.dasta-tccn.com. Well, see you again.